No tervis, siin Remi ja olemme siis oma 500 subscriberi special juures, ehk siis mu esimese Q&A. Jah, esimene, kuna ma ei ole seda teinud. Ja siis küsimusi tuli isegi üpris palju, umbes 15-16 inimeselt. Aga paljud neist küsisid mitu küsimust, mis on väga hea. Aga alustame pihta. Esimene küsitleja on mingi inimene on nimi. Kas sul on Alienware laptop? Ei, mul on tavaline Ordi Enduro. Mul on kohe see paber siin. Olemas saan öelda. Ordi Enduro i5567B+. Aga see on lihtsalt veidik üle tuunitud. Kas sa oled korteris või eramajas? Meil on korteris. Milliseid kõrvaklappe ja mikrofone headseti kasutad? Ma kasutan Gamecom 780 ja mikrofoni kasutan ka selle headseti oma. Kuid üsna peagi võibolla ostan sellise professionaalsema ja parema kvaliteediga, et oleks sellist nõmedat sahisemist ja sellist stuffi taga. Kas sa käid tööl või koolis? Ma käin koolis ja arvatavasti ka varsti kooli kõrvalt tööl, siis ma saan rohkem mängasta ja arvutid paremaks teha ja nii edasi. Järgmine küsitleja on Rasnel Gaming ja tal on 15 küsimust. Esimene, kas sa plaanid tulevikus ka midagi muud mängida või jääd käinud Tarma kahte pelama? Kindlasti plaanin. Ma tahan oodata, kuni see H1, C1 välja tuleb, see free to play uus zombikas. Sellest hakkan ta joobin videosi tooma. Ja standalone ja kindlasti veel igasugused sellised huvitavaid mänge, mis mulle näiteks meeldiks. Järgmine küsimus. Millal Arma 300? Selle asjaga nii, et ma pean ise selle raha koguma, et seda osta. Ma enam ei saa nii, et ütlen vanematele, et anna 25 euri, et ma taan endale mängu osta. Nüüd on nii, et ma pean ise kõik koguma ja teenima. Järgmine küsimus. Mängud, mis plaanid lähi tulevikus osta? Division ja Watch Dogs. Plaan mõni konsool soetada? Mina kindlasti. Ma arvatavasti PS4, kuna sellel ei ole seda igakuist, mis ongi nüüd, monthly feed, et sa pead mingi iga kuu mingi $15 maksama, et saaksid netis mängida. Teistega ja paremad sellised eksklusiv mängud on PS4-el. Seega jah, PS4. Kaua kavatsid YouTube edasi teha? Seni kaua kuni mul vaatajad on või siis seni kaua kuni see minu ajaks põnev või lahe on. Mitu subscriberit kokku loodad saada? Ma ei teagi. Samas 1000 tahaks ära saada, aga see tähendaks seda, et mul läheks veel 1,5 aastat siin YouTube'i. Võibolla läheb kiiremini, võibolla mitte, kes seda teab. Tee rohkem single player mängurist videos ja oleksid nõus? Ja kindlasti oleksin nõus. Ma lihtsalt pean otsima mänge, millest teha. Näiteks Thief. Selle tahan läbi teha seeriaga. Ja siis kohe varsti mingi, ma ei tea, võibolla nädala pärast saan ma ka edasi teha. Lõpuks läbi mängida selle Walking Dead Survival Instincti, mis mul mingi 8 kuud tagasi ära lõpp nagu katkel jäi, kuna arvuti kõva ketas ütles üles ja kõik mu rekordimised ja mängud sinna peale jäid. Skype või Teamspeak 3? Teamspeak 3, kuna seal saab peale panna selle, et voice activationi. Ja seal pidevalt seda mikrite sahise, mis kuulda ja mikri kvaliteet on ka kuidagi palju parem seal. Lemmik, järgmine küsimus. Lemmik, MMORPG, WoW-i sarnased. Ma ei teagi. Viimasel või mäng, mida ma olen tohutult mänginud, on Path of Exile, Steamisse free to play. Või siis, ma kohe üritan öelda Steamist, mis mängesin ma mäng
mängesid, mänge, nagu olen mänginud. Või noh, kindlasti WoW on üks ja... Jah, ma ei tea rohkem. Ardas ja Path of Exile on kõige lemmikum. Kui kindlasti on midagi veel olnud, mis mul pärast meelde ei tule. Bandiit, järgmine siis bandiit või hero, kirjelda miks. Hero, kuna seda on kuidagi... kuidas nüüd öelda? Lahedam olla. Kuna kui sa tahad bandiit olla, siis sa tapad, teed selliseid pahandusi sellist asja, aga... Hiirega nii, et sa just proovid hea olati tappa, räägid teistega ja proovid nagu sõnadega probleeme lahendada, mitte mingi relvade sellistega. See ka hiiro. Järgmine küsimus, kumb zombi või riilbeis sureival ehk ilma zombideta, ilma elektrita ja kütuseta, kummas elaksid päriselus? Päris nii ka ei tahaks elada, et ilma nagu elektrit ja kütust ei ole, ehk siis põhimõtteliselt elu oleks täiesti seisev, et üldse kuskilt ei tuleks elektrit, millega generaatorit tööle panna, ehk siis generaatoritega kütust nagu kuidagi valmistada. See kartasti võtaksin zombie survivali ja üks naljakas asi selliste zombi survival filmide kõikide selliste asjadega on see, et ligi 90% sellistest asjad filmidest toimuvad sellises kohas, kus on majadel sellised nõrgad, mingi mõtetud puuuksed, klaasuksed, ma ei tea mis kamma ajad. Ja nüüd vaatame päriselu, kuidas meil on suuremal osas, osal inimestel on suure, need tugevad metallukset, millest ma ei tea. Ma arvan, et mitte miski läbi põhimõtteliselt ei pääse. Eriti veel mingi ajuteta hälvikud, kes pead vastu seda taavad. Ja seega arvatavasti zombi survival, kuna elab kauem ja saab lihtsamini hakkama. Järgmine küsimus. Veidi suurem story-based küsimus. Kas sooviksid, et tuleks kunagi apokalüps? Kui jah, siis milline? Mis oleks esimene asi, mis sa teeksid? Kuhu koliksid, kes su meeskonnas oleksid? Miks just nemad? Samas nagu tahaks sellist veidike apokalüptilist elu järgi proovida. Ja samas ka ei tahaks, sest... No ütleme, et see apokalüps on möödas. Siis läheb umbes, no ikka läheb aasta kümneid, võibolla isegi aasta sadu, et kõik jälle nagu tsivilitseeritud saaks. Ehk jah, tahaks, milline see olla võiks. Kas ma nüüd mõtlen? Ma ei tea, kui paljud teist sellist filmi näinud on nagu 2012 selline... apokalüptiline maailma lõpu film, võib öelda. Ja midagi sellistaks tealt läbi elada, et umbes 4 aastat enne selle juhtumist antaks nagu teada, et 21. detsember 2012 tuleb maailma lõpp, ehk siis midagi juhtub. Siis lihtsalt ajaksin sellise... sõpruskonna kokku, ehk siis nagu sellised, kellega me ikka läbi saan ja kellega nagu saab asjud teha, mitte et nagu istuks kusi tooli peal sigoks kotti ja käsutaks ja siis ehitaks sellise turvalaeva või midagi sellist, ehk siis sellisest kõrkarastatud terasest mingi laeva või sellise allveelaeva moodi asja. Ja siis 4 aastat ehitame seda umbes. See sinna mahuks cirka, ma ei teagi, 1000-2000 inimest sisse. Ja kes ma meeskonda võtaksin? See on, ma ei teagi täpselt. Ja ma ei tea täpselt, keda võtta. Igastes sellised
lähedasemad ja aktiivsemad sõbrad, kes nagu viitsivad ikka jamad sellise asjaga, et need võtan kindlasti ja siis ja heitab valmis selle ja siis on kõik nagu selline enam vähem korras, kuna seal 2012 filmis on nii, et alguses tuleb mingi maa lõhked ja igasugus sellised asjad, siis tuleb maavärin, et kõik sellised asjad tekivad, siis tuleb tulevad hiiglaslik laine, mis lihtsalt uputab teoreetiliselt terve maailma ära ja siis seal tulebki see nii-öelda allveelaev või laevasorti asi kasulik. Et siis seal saab elada seni kaua. Ja siis 4 aastaga jääks lihtsalt nii palju sellist kaopidavat toitu kokku. Ja siis jah, elab paar kuud, kuni see kas just vesi langeb või siis saab kuskil kõrgemas kohas juba mingi sivilatsiooni püsti panna. Järgmine küsimus. Kui sul saaks olla ükskõik milline superpower, mille sa võtaksid? See, et ma saaksin aega kinni panna või siis, noh, põhimõtteliselt ajaga mängida, et aega edasi kerida, aega tagasi kerida ja siis aega pausi panna, et nii et terve maailm lihtsalt seisab ja ma saan liikuda ja kõik asju teha. Järgmine küsimus. Kui sa satuksid üksikule saarele, siis 4 asja, mille sa endaga kaasa võtaksid? Ma võtaksin suure veepudeli, või mitte pudeli, vaid suure kanistri vee jaoks. Nii, selleks 1. Ma võtaksin kaasa noa. Ma võtaksin kaasa... Siis nüüd mõtlen. Oletelt, milline see üksik saar on? Kas on selline... Et täiesti liivane saar või siis seal on ka selline korsin tõelda selline osa ka, kus on nagu ikka muru ja selline mulda kõike seda seega, kui oleks nagu see teine, mis ma just ütlesin, siis võib olla võtaks nagu mingid selliseid toitu millest saab seemneid ja siis hiljem saab nagu uuesti neid üles kasutada ja see on nagu profit et toit on olemas. Nii, see oli 3. Ja 4. Pornoajakirjad. Järgmine küsimus. Milline võiks olla GTA 5 tuleviku single player DLC, milles see koosneks, mis oleks story? See võiks... Põhimõtteliselt nagu see GTA 4 Liberty City stories olla. Nagu... No tava GTA 4 oli selline tavaline... mingid asjad võid Ameerikasse siis proovid elu seal püsti panna ja siis tuli see DLC see Liberty ja Ballad of Gay Tony vabandust oli see DLC nimi kus sa lihtsalt mingi klubi juht teed igasuguste mingi narkoga mida iganes ja põhimõtteliselt mingi teemand ja kõik selline asi et võt, see, midagi sarnastaks üpris lähe Ja siis see üks nagu GTA 5 maailmale lisadagi mingi väiks osa nagu sellest Liberty Cityst, mis GTA 4 on. Eks siis jah, kõik need skyscraperid ja asjad. Ja mis oleks storyst, mis rääksin. Nii Rastinili neili küsimused on tehtud ja järgmine küsimus on Jan Bossilt. Kui sa Rasti mängid, kas mõtled Rastinili peale? Algselt, kui ma seda küsimust nägin paar päeva tagasi, siis jah, mul oli korralik facepalm selle peale. Kuna, jah, kui ma Rusti mängin, siis mängu nimi ongi Rust. Ma olen sellest mõned videot lausa teinud ja Rusti neil on mu sõber, kellega ma olen seda Rusti mänginud. Nii, järgmine küsitleja on Frosty Gaming, lemmik alkohoolne jook. Jack Daniels. Lemmik laul. See on hea küsimus, kuna mul ei ole päris lemmikut. On lihtsalt selline, et vahest on tuju selle laulu järgi, vahest on teise järgi. Ja nii edasi. Vahest lihtsalt panen mingi 2-3 tunnis chill steppi miksi mängima, siis kuulan seda rahulikult. Nii, järgmine küsimus. Kus elad? Ma elan Tallinnas. Küsitleja Engrais HD küsib. Mis mikker sul on? Gamecom 780 headseti oma. Varsti võib olla midagi sellist
professionaalsemalt sellise special standiga ja nii edasi, et pean seda asja veel natuke uurima. Kust kohast nii smeksi hääle sebisid? See on hea küsimus. Ja sa ei ole vist ainuke, kes isegi seda ütleb, sest põhimõtteliselt igapäevaselt keegi vähemalt ütleb mulle seda, et mida perset sul on selline haigelt mõnus ja kuidagi selline unine hääl. Seega ma ei tea, kus ma selle sain. Võibolla... Ma ei tea, mul pole naimugi. Nii, kolmas küsimus ta poolt. Uus Mountain Chilia Challenge ka tuleb. Artust ikka tuleb millalgi, aga ma ei tea, milline see tuleb ja mis auto, aga samas tahaks nagu midagi sellist erilist teha. Ehk siis, nagu mitte lihtsalt tavaline sportiauto või midagi sellist, vaid hoopis midagi sellist, mida tavaliselt ei tee. Näiteks mingi mountain bike'iga või siis mul pole õrnaimagi jooksen näiteks või mul pole õrnaimagi. Seega kindlasti tuleb. Aleksander Ventsil küsib, kui palju see arvuti maksab? Nii, kus ma selle paper riskasin? Algselt maksis mu arvuti koos Windowsiga 657 eurot. Ja nüüd see umbes peale seda, kui ma olen seda nagu umbes pool aastat nagu tuuninud asju lisanud, siis selle väärtus peaks olema umbes 800. Jura Eestis küsib, kas viina. Piima. Rasmus Ani küsib järgmisena. Kui vana sa hetkel oled? Ma olen hetkel 18 ja umbes pooleteist kuu pärast on 19, eks siis 2. juunil. Mis su tuleviku plaanid on? Ma olegi päriselt mõtnud, mis mul tuleviku plaanid on, aga... Jah, ma ei ole mõelnud, aga lihtsalt tahaks sellist mõnusat, aga samas ka sellist stabiilset ja lahedat elu, kus nagu see on ikka lõbud seda ka mitte, et ma lihtsalt 8-6 töötan, tulen koju, töötan seal ka veel ja siis mingi 9-10 magama, et mul oleks ikka selline elu, et oletki nagu 8-6 tööl, tuled koju, sööd ja siis lähed paari hea tuttavaga lihtsalt paari, joote, räägite elust, olete väljas ja nii edasi. Seega tahaks sellist ahedat mõnusat elu. Kolmas küsimus. Kas oled kunagi millegi ka politseile vahele jäänud? Päris nagu vahel ei ole jäänud, nagu lihtsalt nagu tänava peal mingit sitte kokku kõrrand või midagi sellist. Sellist asja ei ole, aga mingi 4-5 aastat tagasi koolis ühe klassivennaga oli mingi jama, milles mind nagu süüdi ei tunnistatud või midagi sellist. Seega vist ei ole olnud jama siin. Põhimõtteliselt mu rekord või see on tühi. Neljas. Millised riided kannad niimoodi nagu igapäevaselt? Tavaliselt on sellised teksad ja siis mingi pusa või mingi mõnus kampsun. Järgmine küsitleja OneCrafters132 küsib, mis eesnimi päris elus? Remi, nagu mu kanalilgi on. Kakuke Ok küsib, kuidas kohtusid roostes näelaga? Me olime klassi vennad 5-9 klassini ja siis hakkasime seal suhtlema ja koos mängima. Mattias Krauman küsib, mis on su ees ja perekonna nimi? Remi Simpson. Ehk siis kõige lihtsam meelde öelda sellega, et Simpsonid ja siis lihtsalt võtta see põhjalt vahelt ära ja siis ongi Simpson. Saku Laala küsib, lemmik söök, pizza. Kus elad? Tallinnas. Mis koolist käid? Tallinna ehituskool. Markus Gaming. BF4 or GTA 5. GTA 5, kuna ma olen sellega ikka kordades rohkem kokku puutunud kui Battlefield 4-ga. Aga ma ei tea, millel see video üles muidugi mul läheb, sest täna on 22. aprill. Ja ma peaksin
oma klassivenna Battle või noh, Origini kasutaja endale saama, kuna ta enam ei tegele nagu arvuti mängudega, siis ta lihtsalt andis selle mulle. Ja siis jah, eks siis homme 23. saan ma endale Battlefield 4 tavalise. Meil on see China Rising DLC peal vist. Ja kes teab, kui see jooksed mul enam vähem hästi välja, siis teen ka videosi sellest. Juura Eestist jälle küsib, kallim on, jah on küll. Mr. Epic, MR Epic, küsib, lemmikmäng. Ma ei teagi, Battlefield 3 vist, kuna ma olen seda viimasel ajal mängima hakkanud. Või siis Arma 2. Spordiga tegeled, jah tegelen, korvpalliga. Vana oled 18. Mis plaanid tulevikus YouTube'iga on, kui kaugele tahad oma kanali viia? Plaanid. Tahaks mingi lahede single player mängu seeria tuua, mille ma ikka läbi mängin ja mis nagu teile ka meeldiks, nagu vaatajatele. Ja siis tahaks nagu selliseid trollamisvideosi teha mängudes nagu, no näiteks Just Cause 2 multiplayer on perfektne mäng. Aga mul ei ole seda ostetud, aga kes teab, kui see tuleb varst jälle odavalt müüki Steam, siis ma kindlasti ostan selle ära. Siis on seal lollitama hakata. Kui kaugele tahad oma kanali viia? Ma ei teagi. Nii kaugele, kui ma jaksan viia sellega või siis nii kaugele, kuni see mul veel põnev on ja vaateid on. Ja viimane küsitleja, Est Candyman, mis su nimi on? Mu nimi on Remi. Aga jah, need olid kõik siis küsimused. Ja loodan, et te saite vastused oma küsimustele, mis te küsisite ja kui te tahate, et ma teeksin veel kunagi selliseid Q&A sarnaseid videosi, siis kindlasti antke teada ja ma arvatavasti kindlasti teeksin neid veel. Aga jah, siin oli Remi ja näeme järgmises videos. Ciao!